Risu ini nggak mau dibeliin keyboard gak buat joki PR? Mending kita beliin Risu keyboard guys buat jasa joki PR. Gimana? Deal gak guys? Keren ya? Wow, kayaknya aku beli sendiri aja nggak apa-apa. Lah. Yeah, very nice. Tapi kebetulan habis di raid jadi sekalian. Iya. Yeah. Biar lainnya mundur. Maaf, huruf aku hilang satu. Keyboard. Emang tadi nggak ada huruf D-nya ya? Ini lama-lama goyang-goyang jatuh nih. Dia nggak bisa ngetik Dela. Emang beneran? Nggak, ini pasti mau ngejokes. Ya kan? Ya, ini pasti mau ngejokes nih. Aku udah tahu nih. Ya. Beneran? Emang iya? Beneran? Beneran aku What? I mean from all of the buttons in the keyboard, why? But why? Risu terfitnah keyboard. Oh no. Maaf, aku nggak toxic. Aku mau ini dong, aku mau pin chat yang maaf aku nggak toxic. Terus udah tamat belum me site-nya? Me site done? Is it done? Kapan nih kita main Marvel Rival? Ayolah. Kita butuh Risu sebagai DPS. Baru setengah, sisa setengah lagi. Iya. Ayo Rivals, kemarin aku lihat Risu main Rivals guys, terus sebenarnya aku pengen ikut cuma kayak waktunya nabrak udah nabrak jam makan malam. Iya. Kagak bisa pencet D, gak bisa Marvel Rival lah. MVP niche, nice. Gimana? Gak bisa jadi DPS. How to be a DPS if your D button broken? Become PS PlayStation. Buy new keyboard. Iya, nanti aku jai BPS. BPS. What's BPS? Kenapa keyboard bisa rusak D-nya dah? Switch-nya. Bamach per second, nice. Bamach per second, let's go. Hai, Risu ini nggak mau dibeliin keyboard gak buat joki PR? Mending kita beliin Risu keyboard guys buat jasa joki PR. Gimana? Deal gak guys? Keren ya? Wow, kayaknya aku beli sendiri aja nggak apa-apa. Lah. お願いします。みんなもしてポチポチして。Please subscribe guys.